Bia kɛ mal kä jɛn gua̱a̱th in banɛ liŋ min lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Sudan. Ca lat ɣöö tëëkɛ raan United States mi la citizen US mi ca näk rɛy ko̱r in da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat bä ɣöö tëëkɛ nɛy ti cop kɛ kur da̱ŋ bäkɛl ti ci yiëëkiɛn tɛth niɛn rɛy wec kä Sudan rɛy ko̱r da̱a̱n ci rɔɔdɛ la̱t. Ti ram kɛl mɔ thi̱n mi la raan United States mi la citizen thi̱n, ca lat ɣöö ci yiëërɛ yɛ lɔ̱ŋ kiɛ ci ko̱r da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, cɛ jɛ näk. Dee yɛn guic ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti rɔɔdiɛn la rɛy wec kä Sudan, ɣöö Sudan waŋɛ, dee yɛn guic kɛ rɛy war mëë ci kɔn duac kɛ mëë ci di̱t kä ɣöö nɛy ti ŋuan cɛ gɛn wi̱diɛn. Dee yɛn guic mi ti na cuŋ ɛmɛ, ti na ti cuŋ kä baŋ, ti na cuŋ kä go̱r ɣöö dee mal di ji̱ ni duno dual na kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee na dee kɛ ɣöö thi̱n. Ca lat ɣöö ti kɛn embassy diaal in kɔn ti rɛy wec kä Sudan ca kɛ gɛk ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Alo tɔ̱w na na rɔɔdiɛn kɛ ɣöö mɛ cop kɛ na kua ilɛ go̱r ɣöö ruac ɛmɛ dee rɔ kɛn i̱ diaal kɔn ti nɛɛkiɛn ti kɛ rɛy wec kä Sudan kɛ ɣöö dee kɛn kɛ woc kiɛ dee kɛn kɛ evacuate dee kɛ naŋ wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. Ci kɛ mɛn go̱r United States ɛn ɣöö bikɛ nɛɛkiɛn bi kɛn kɛ woc kä ɣöö ci raandiɛn kɛl ɛmɔ cɛ tɛth niɛn. Ŋäc kɔn ɣöö tëëkɛ nɛy diɔ̱k kä UN ti ca yiëëkiɛn ca kɛ bath kä ji̱ humanitarian kɛ thopdiɛn kɛ kuan kɛnɛ wal rɛy wec kɛ ɣöö ti ko̱r ɛmɔ tëë thi̱n. Ca nɛy ci tɔ̱tɔ̱tɔ̱ ca kɛ cu bath kiɛ ca yiëëkiɛn ca kɛ bath, kä cu UN cu nɛɛkɛ cu ŋuk ɛn ɣöö ci kɛn kuɛn bi la naŋ rɛy wec ɛnɔ. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca ceasefire mëë ca jɛ lat ɣöö ba jɛ tha̱a̱ny, cu kɛn ŋot bä thop kɛn kuɛn. Ca jɛ ŋa̱c ɣöö to ca airport ca jɛ däk thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee rɛy nhial dee kɛ nyuur kɛ jɛ bä. Duno ca lat ɛ wa kɛn dee ni da̱ŋ rɛw tin kɔn te rɛy ko̱ri ci kɛn lat ɣöö bi nɛy mal bi nɛy ja̱a̱p bi kɛ ɣöö ba nɛy tin kɔn te diplomat ni ba kɛ woc rɛy wec kä Sudan, ci kɛn lat nɔmɔ. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ ɣöö nɛy ti ŋuan jiɛn kɛn tämɛ rɛy wec kä Sudan kɛ tin di̱t kɔn tuɔɔk kiɛ ko̱r dan tuɔɔk thi̱n. Kɛ ɣöö ko̱r rɛy ben rɔɔdɛ. Ko̱r rɛy ben rɔɔdɛ thilɛ nɛy ti kɛp ɛ cuɔ̱ŋ. Lakin a lat ɣöö ba mal ba jɛ lat bɛ kɛn cɛ mal cɛ bä guäthdɛ. Ɛn nɔmɔ ca guic ɣöö yar kɛn ni kɔn tin kuac kɛ ŋu rɛy wec kä ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba ni ci tɔ̱tɔ̱ ba kɛ jakä ja bikɛ jiɛɛn. Bi ram mi go̱o̱r ɔ bɛ jiɛɛn rɛy wec wec dɔ̱diɛn bɛ yiëk jiɛɛn kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba kɛ luäk kɛ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ca lat ɛ ji̱ South Sudan ɣöö thilɛ nɛy lua̱ŋ mi bi nɛy nɛɛkɔ bi nɛy kɛ naŋ bi nɛy kɛ wec jɛ rɛy Sudan kɛ ɣöö nɛy thilɛ nɛy plan kiɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee nɛy kɛ wec jɛ kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan kɔn nɛy diaal in la ji̱ South Sudan in tin te kä Sudan ŋuan kɛ lo̱ŋ. Thilɛ gua̱a̱th mi dee woc kɛ jɛ rɛy wec kä Sudan. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi ram mi riŋ kɛ ban yandɛ kä kɛ bia tekɛ mal.